Talakad ta pu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu at alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi, king uli nang Cristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at munta tamu king mumunang dake, ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku, minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal mengablad la king panakit ding dakal, pablasang tutu yang dispormadu lupa. Angga king balamu, e ne lupang tau. Makanyan na lamang mangatilihan kaya ring dakal a tau, at ding ari, e la mangapabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan man e pa mipawaga karela, at tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi, at ninung mekakit kaniti, antimong metung a pangalantad ning upaya ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan, inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman, at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma, at sane na king kasakitan. Metung yang lalaki, akit de ding tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu, linawe ta yang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusa na, kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu, metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya, pauli ra ding kapanyalangan-sangan tamu. Melunu ya, pauli ra ding kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan, melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung tinuntun ya king sarili nang dalan, at ing Ginu, pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmagbagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban, e ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderong darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan at agpang king batas, dekapan de. Ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasala ning kakung balen. Timpalasan de layun pete. Dininan deng kutkutan a busal da ring mangarok, metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok, at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu, ketula nang mabimbing at dumalan kasakitan, ing pamidaun da king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na. At king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie, at mipaldan ya. Ketang ya balu na, e masayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabanalan na la ring dakal. Ngening akua na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalaman kaming metung a dake na, kambe ra ding dakal, at e mabilang-bilang ing tanggapan nang dake, king banding mesamsam, a pirakerakayanan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli na ring birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kaniting kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin, king mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Makiabe tamu pu keng pamagkanta. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Ika, O Ginu, ing kanakung santungan mu, e pabustan mipakarine ku. King kekang katuliran, ikabus mu ku. Karing gamat mu, ipanibala ke ing bie ku, at busan mu ku, O Dios a tapat. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Karing sabla kung kasalang, metung kung tatatsan, metung a pika masiping kung bale. Pitatakutan da ring kakaluguran ku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Ding asasaganan ku, lilisian da ku, kelingwan da ku, kalupa ra ding mete a mekalingwan na. Mistula kung pinggan a mebalbal. Ibpa, karing gamat ku, panibala ku ing bie ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu. Sasabian ku ika ing kanakung Dios. Karing gamat mu atyu ya ing kapalaran ku. Karing matigit dang sakmal ding kasalang at pasakit kaku, ikabus mu ku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie mu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu, uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kainan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu. Dapot, e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe a kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu, at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu, king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu. Ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis. King arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapaparimdam ing panalangin na. Misnaman ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang Juan. I Jesus kambe ring alagad na, at delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metung a hardin, at iya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita, uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Inya i Judas tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo. Minta la karin magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binye mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kalupa na. E ke wari inuman ing kalis a ipainum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus, at ing tribuno, at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas ya itang minusuk karing Judio, king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikian ne i Jesus, at antimurin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung ite? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni ding alipan ampon ding bante pepatau lang dapug, at karin la magsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na. At i Jesus mekibat ya kaya, Aku king piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu retang mekaramdam king tuturu ku. Deti balu da ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewa-ka na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab, atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na. Iya pepayalian na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari, at kamaganak na nitang tiningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu, i Pedro pepayalian na iti, at kanita mu rin tinulauk ya ing tatio. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king pretorio, abak a maranun kanita. Detang minatad kaya, e la linub king pretorio, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya aliwala na la pin Pilato, at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sana dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari ita, ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato uli nita, pepasibayu yang linub king pretorio at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya, Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king kekang sarili, o sinabi ring aliwa keka igil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Inta Judio ku? Ding mismung sariling kabalen mu ampon ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwaran na ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwala na lang pepasibayu ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus kami ing metung a preso king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus mi ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus miliko lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule moradu. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari ra ding Judio. At penampaling de. I Pilato pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilual ke kekayu bayu ng abalu king aku e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawen ye ing tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus, ipaku ya king krus. Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus. Uling aku, nanumang pamikasala ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami atin kaming metung a batas, agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunuan, linub yang miyuman king pretoryo at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku pauli na mu ning miyabie keka, at iti ibat king babo. King uli na niti itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio kinulyo la, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakalaguran ning Cesar. Uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban king Cesar. I Pilato panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus, at likluk ne king luklukan ning piyukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari, Gabata. Ngeni aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu. Dapot kilyo ra, Iligpit me, iligpit me, ipapaku me king krus. Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala kaming ari, nune mu i Cesar. Kanita nane binye karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na, linwal ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, a king amanung Hebreo ngana wari, Golgota. Karin de pinaku king krus, at kagnan na ring adua pa katau, mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo, at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus, malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ring Judio, uli nita, ngara kang Pilato, E mu susulat ing ari ra ding Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, Kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na ala yang urya, nune-une yang inabal manibat babo angga lalam, inya ngarang misabi-sabi. E taya gigisyan, nune pipaningalman taya, ba tamung akit nung kaninu ya miyabie. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, "Pirakerakayan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningalman da." Ita pin ing depatan da ring sundalus. King lele ning krus atilu pa katalakad i ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleopas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babaye, oyan ing anak mu." At king alagad na ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampun na ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni atin metung a tabung mitmung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasa king kapirasung dutung a isopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus asimsim na itang alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinaun ne ing espiritu na. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning ing aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad, ban alakuran na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad, itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikingan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mapakli, at pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayunan ne ing bangke nang Jesus, at i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna minta kayamisan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 1 a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira ampon akibar, agpang king piugalian dang pamangkutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita ating bayung kutkutan, a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king piesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Kaniti pung kayorasan, malyari yu pung lawen lupa ding kasiping yu. Sige pu. O yan pu ing lupa na ning Biyernes Santo. Lupa yang matundu, lupa yang malisangan, lupa yang tahimik, lupa yang mangainipan, at lupa yang e mipaindatun. Kaniting aldo dimdam ta ne namang pasibayu king kekatamung ebanghelyu ing kasalesayan na ning pamailasan na ning Ginu. At iting kasalesayan a ini dimdam ta ya anyang ume tayang luban ing banal a parminggu kapamilatan na ning Domingo na ning Palaspas. At ing ebanghelyu ngeni aliwang-aliwa ya ing kayang pakiramdam, ing kayang dadalang aura, kesa king ebanghelyung dimdam tamu anyang milabasan a Domingo. Bakit? Ninu mo kekayu ing e mesku pasalu, kabang pakiramdaman yu ing gagawan da at pamamate da king Ginu? Ing ebanghelyu ngeni sapak yang mabayat a emosyun at mas maging konkretu ampong personal la ring balang amanu king kuwentu, uling itamu mismu delanan ta la at dimdam tamu karetang midake pitung tauling amanu, nung makananung ila mu naman maibug lang misal da kakapibabatan karing miyaliwang karanasan a karelang delanan. Ninu mo kekayu ing e maibug mipakyak ampong siniguk anyang damdaman yu ing miyaliwang denasa na ning Ginu, magumpisa king mumunang pamamasa anggana king ebanghelyu? Aliwa yang aliwa ing aura, ing emosyun ampong pakiramdam na ning ebanghelyung ayni kesa ketang ebanghelyu anyang Domingo. Uling ing ebanghelyu anyang milabasan a Domingo, it is full of joy. It is full of hope. It is full of trust. And it is full of faith. Hosanna, Hosanna king anak nang David. Nuan ya ing ari na ning Judio. At kaybat, nung atatandanan yu, kitang ku kekayu, at sinabi ku kekayu, nung nu anti, o nung angganu karin ing agyu nang ibie ning Dios kekatamu. At ita papatunayan na anyang ume yang lungub king Jerusalem. At ita papatunayan na mu naman king kayang mismung pamananggap king kayang kamatayan, pauli da ring kekatamung pamikasala. At ngeni namang dimdam ta ya ing kasalesayan na ning pamailasan na ning Ginu ngening Biyernes Santo. Iti metung yang paganaka kekatamu, nung nukarin naman angga ing agyu nang gawan ning karokan na ning tau. Nung anyang milabasan a Domingo, pepakit na ning Ginu nung nukarin angga ing agyu nang gawan ning Dios para kekatamu. Ngening Biyernes Santo, pepakit na ning tau na king karokan na nung nukarin angga ing agyu nang gawan ning kasalanan na. Ikit tamu na kapamilatan da reting taung mengadismaya, ding ta kanitang kukulisak Hosana, Ngeni kukulyo da, ipaku ya king krus. Nung nukarin ing agyu nang gawan ning kekatamung kesiasan a buntuk. Akit tamu nung nukarin anti ing agyu nang gawan ning kalaraman na ning tau, ning kasakiman na, ning pangasilo na king kwalta ampong pibandian, king pamanalig na king upaya. Keni ikit tamu nung angga nukarin ing agyu nang gawan ning inggit, nung makananu neng baligtaran ing kayapan. Ing kalaraman nung makananu neng gawan mali ing tutu. Nung makananung agyu mung magmalinis ampong manos gamat, bang kanita e ka mu lulto gagawang kasalanan. Nung makananung agyu mung pasabugan me buntuk ing kekang kaparang tau king arapan da ring dakal, manatili ka mu king kekang puestu ampo pang luklukan. Nung makananung agyu mung abusuan karing mialiwang paralan, agyang ing kekang kadaya ampong menibatan king kekang laman. Nung makananung agyu meng siran bie ing kekang kakaluguran, pauli na mu ning diriya a kekang daralanan. Anung nukarin agyu nang paten ing pangarap at paninap, ban ka mung e masaul ampo pang e malakwan. Oyan at angga ken ing agyu nang gawan ning karoka na ning tau, na agyang ing Dios a mematawad at linugud ing migligtas, agyu neng ipakarine ampong paten king arapan da ring dakal. At oyan ing agyu nang gawan ning taung atyu king karalumduman. Ngara ding talasulat king kekatamung kasalpantayanan, king ing Biyernes Santo, ing aldo a iti, metung yang panaun na ning pamanagumpe na ning karalumduman. Panaun a nung nukarin migtagumpe ya ing kasalanan. Ing panaun a nung nukarin mig-umpisang mipapanyira, mipapamaramdaman, mipapaninggit, singkasikan, mipaglakwan, a neng kai miraras king pamikawani ampo pang patayan. Anya pin nung lalawen ye at kukutang ye king sarili yu, obat inaus tayang Good Friday? Ala naman mong mayap a milyari king Biyernes Santo. Nanung mayap king akit me ing anak mung mandilung daya at kakawan ing laman na king butul na? Nanung mayap ing akakit mung kabang ing kaluguran mu likwan me ampong pigtaksilan me? Nanung mayap ing akakit mu kabang akakit meng magkasakit pauli mu? Nanung mayap king Biyernes Santo a pagmasusyan tamu ngeni? Ing Good Friday is actually called Good Friday simply because everything that happened this day is in view of Easter. Good Friday is good because everything happened today is in view of Easter. Ngana ning kanakung metung a professor king systematic theology, anyang magaral kami pa, "I think the passion and death of Jesus was trying to unveil and bring back the beauty and the brighter side of our humanity." I Kristo king kayang pamaylasa ampong kamatayan, sibukan nang ipasyag ampong pakit masala ing sintingan ampo pa ing sala na ning mismung pangatau tamu. Apapalto na ning Ginu ya anting taung kalupa tamu, agyu tamu mu naman gawan ing gewa nang lugud ampong pamamatawad, kapagkumbaban, ampo pang kasuyuan. Agyu na mu namang gawan ing e gana-gana para karing keyang pakamalan. Anya pin napun king misa na ning tauling apunan, dininan na katamung alimbawa a pwede tamung apusan ampo pang atularan. At oyni ing sangkan, obat ing Ginu tamung Jesucristo ngeni, dinaun ne ing kayang mismung sarili o petere deting tau a e makiburi kaya, at ya tinggap nang malualas king pusu na. Bang kanita itamung atyu king karalumduman, atayid at adala na katamu king sala. At ing salang ayta yapin ya ing pagmasusyan tamu bukas. The celebration of light, the Easter, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. At karin akit tamu king masalang sitwasyun at lugal ning tau, makagawa ya namang palang makapagmulalang kayapan kalupa na ning Apung Ginu. Kalupa da ring dakal a amanung dimdam tamu kareting kapatad tamung midake king karelang karanasan, at nung makananu lang metagkil karing amanung mi-assign karela. Anyang mumuna atyu la king karalumduman, mangutang, pagdudan, magreklamu, magigisan kapanayan, ampo pang pag-asa. But when they were able to see light, hope, anyang ikit deng magobra ing Ginu, ditak-ditak king karalumduman na ning karelang sitwasyun at bie, miras la king sala na ning karelang tagumpe. And that is the very essence of Good Friday. Everything that happened today is actually, or will lead us to our celebration of Easter. Anya nung bukas, e kayu pu sinimba, at bukas ala kayu, e kayu mikiabe king kapagmasusyan, manatili kayu king karalumduman na ning bie yu. And you will never appreciate the beauty of your own humanity nung ika mismu e mu agyung munta king sala na ning pamanyubling mebie. The passion and death of Jesus is actually the path towards our celebration of Easter. And that is what is good in Good Friday. Amen. Talakad ta pu ngeni para karing masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetungan na katamu, ban asamban ta ya king kapayapan ampon karatunan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu, saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan, manibala king banal a kapulungan na. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu at panibalan mu ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayanan me ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan at pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mipnung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios, king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan at beluan da ring sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag. at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan ampong pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio. Ban ing Dios ampong Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra. Kanita akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la, layun abalu ra ing katutuan. Malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya at miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya king Kristo. Mananu na sana ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu. King pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios, manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios, mananu na sanang apamatulan de ing Miglalang ampong mengabus da, king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampong pamibiebie. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, Papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da king ika mimigit ka karela, karela ngan sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa, manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibie-bie la king tune kapayapan ampon katimawan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa at balen. Ban keta, ding sablang tau, nukarin man, kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pangabiayan, at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisyan na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawan na la ring sablang mayalpus a katuliran. Pagkalaman na lang kaligtasan ding maghingalu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup ampon sakit. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubunga na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Munta tamu king kaduang dake, ing pamamuge king krus. King penandit a iti, kekatamu neng tangalan at parangalan ing banal a krus a migdalang kaligtasan karing sabla, inya sa't marapat mung kekatamu yang pugayan. Kaniting dake mu naman, marapat ing pamanyawad limus para king Tierra Sancta at o ing Holy Land. Ding malikum kaniti, mipadala la ngan king Holy Land para king pamagmantini at pamaningat karing banal a lugar karin. Paganaka mi pu na ing pamamuge king krus, sukat yang daptan, kambe ning pamanyiklaud, metung a bitis o genuflexion, bayu ing mismung pamamuge. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing tutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing tutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Sasamban da ka, Ginu, Munta tamu pu king katlung dake, ing pamakinabang. Talakad ta pu. Itamung miligtas kapamilatan ning banal a krus, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Siklaud ta pu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie, king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo, layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi antimong tune at tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiklan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.